Le médecin va t'examiner. Pour cela, il utilise un stéthoscope. Le patient s'assoit sur le lit d'examen. Le médecin prend le stéthoscope et le met sur ses oreilles. Puis il soulève le t-shirt du patient ou ouvre sa chemise et pose le stéthoscope sur son thorax. Le médecin ausculte d'abord la face antérieure du thorax. Il dit au patient « Respire fort par la bouche ». Puis il examine la face postérieure du thorax.